Jón Halldór, þið byrjið við rosalega vel hérna í kvöld, hvað svo? Við erum náttúrulega að spila við eitt best mannasta lið deildarinnar og við vissum alveg að þetta erfitt en við sannlega byrjum vel og svo vissum við alveg að þeir kemma eitthvað tilbaka og við náðum að hanga mjög vel í þeim og gera mjög vel langt fram eftir leik en það duði ekki til að vanda herslumunum Þessi herslumunum, felst hann kannski einhver leit í Jarrett Frey? Er hann illur viður eignar? Nei, frábær leikmaður, ég menna Justin Sjáls frábær leikmaður og Jóvan átti stóran leik í dag og þú veist, þeir eru með Mills góður, skilur hann lendir í villuðandræðum en það Jarrett Frey er ekki það sem þetta snýst Við þurfum bara að spila betur saman og ef við gerum það þá vinnum við. Svona, til að byrja með, þeir eru að taka já, einhver 8 eða 9 sóknar frá okkur í fyrsta leikluta. Fóruð þið eitthvað á hælana við þessa góðu byrjun? Ég veit ekki hvað gerist, skilurðu, þú veist, við erum náttúrulega sko, kannski að spila svolítið á fáum mönnum, sko. Og menn kannski verða þreyttir þegar líða tekur á leikinn, en það ekki afsökun, við eigum ekki að vera þreyttir núna. Þú veist, við verðum að vera þreyttir bara í sumar, en ekki núna. En þetta mjög erfitt bara að það geti ekki rúllað á fleiri mönnum, það vantar aðeins meiri breytt, en hún vonandi kemur svona þegar framlega stundir. Þessi leikur búinn, næsti leikur í Keflavík og þar líður ykkur ekki illa? Nei, alls ekki og við þurfum bara að taka okkur saman í andlitinu og hysja upp um okkur buxurnar eins og Bjarni Hjálmundur orðaði.